papi khenkhat in ah GPS a numeinu mah a sinduai pen sang a lungtom lo maw, heh ngei lo, lamkhial leng zong tai vet lo. Recalculating mah hong cici lel. Ei ate khawng i nung pana bang ci na hia hong ci-in a lamlak pen in lah bangmah hong tai vet lo. Hih nu mahmah pa tahkhuai sang ci e maw. Pasian in tua Jesu pian lai-a GPS na zangsak ahi ve. Global Satellite Positioning cihna hi maw, GPS i cih pen. Tua satellite pana kizom hi a. Tua ahih manin Pasian in ah ama GPS na na zangsak in, tua mipilte, tua tun vei lamah, tak lamah na na cici a, tua aksi in ah tua tawh hong paipai uh hi cih tua i thumapi ah i gen nop hi. Topa in ah bang dinga mipilte tua bangah na na lak hiam cih leh thu thum in ah kong gen nuam a,